Diring sabit forest staff asai khiatum amithang asai chiklem klepin posi ratpen akoi kewan Bokajana long Karmachari Paritsa atum dharna kangni Joy ke pen via satlang ke NG aphan dipholong diagnosis lab center akimi kangpu Karbi anglong live Karbi prime time berta long pen ilisami mirinhan sipi pini bertang ton pen arju panitha Lakhain kora trok Dwarbaguri constituency ke parlo Dolamara Northern Forest Range angkang Diring Sabit along Saipu mate staff atum aningkan benta methang saihem chedam wangwe pin pensi Sorkar pen ki pipona chiklo jonwang abai nong bangki chodeng dun bomlo pusi rat pen akoi wanlo Vorengang hoy cholong dun dia prang kaita sorkar voreng ang hoy kachapalong dun jia phan kar ido Bonta sorkar voreng along warsai long thu det pen aphia bangki methanga sai hem kachedam di chiklo lasonsi nang chemandet atum sitami dodo Jong sila puson bulote vorengang hoy sitami Chipalong dun sitami methang sai kachiklem silet atung pusi hokpo nangpu Methang asai kachiklem silet pena jok sorka tangka ki choke pa hingno atum aphan mute avorengang hoi pen than pedra kapre ke klem ji aning ke hangatum aphan sorkar pen pek thurong abang henlo keminai Lasonsi diring sabira long staff atum ke damtang ningkan ke thom anta soselo office along amatsi chedam de pen sorkar pen achiklo jonwang atangka bangki Chodeng dun bomlo Bonta lapu amithanga saya bangke kachedama matsi avi pusi adungarai aradatum pen akoi wandu Nilimithang staff atuma phan anta theklong le pinlang Bonta cheklo jonwang ta bainong bangki en bomlu pusi ranger pen pherangkia phan nang pachini dun Staff atum bangke dangnon madnele tumfa dalamora rents under along sedo ala during along stami during forest gate setami la daka non badke video ta ho la pena bangke la dak borbabu la high staff enige borbabu ta dak sido nei seta borbabu bang chewangwe borbabu bang wangwe la pena lang le tum field workers atum la non nele dung do cancing inti chingon ni tum korte alang le tum wang la pena bangke ronghang sangho Amen ko somyang tu mohen rong hang alang le bang tumba hini bang chalar voice ke bang lo alang le tumba hini bang no bang we no bang alang le tumang continue che bang ke lo na ke la pena ta prega tum bang ke ne tumna da ke bang Bang so dagalong ahut penlote ajo opor ahut thengpi kang hwagari ke parta thek dun longlo bonta kinep dun chi aphan staff ka via jok langdun ding anveti tiklo puta ningje pon Lasinon Karbi Anglong Autonomous Council Forest Sai Kam Kilang Abang Phu Mate Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hanga Hin Pen Kilang Pon RDP Dunra Diring Sapira Long Saihem Kachidam de Astaf Aphan Arsik Jidakang Sai Pado Ponasonte Misenji Pusi Ratpen Kachuniwi Padopon Ke bang polo bang phong bong ke bang hini wet se dak ke ten sini li te theklo la pen bang athom bang ke ini ke information pite kewang seta ane continue kali aku pengen phone te receive sida ite dalo dak min in charge ke komal in charge ke soikya men ke atu wa ma se wa de ma chini ne dalo News Report Karbi Anglong Live Freya Chikloni Pioneer Kebarni Bogajan Rong Sopialong New Pension Scheme Nangni Old Pension Scheme Abangsi Kinang Jipu Athepi Ki Enpon Pen Karmachari Parichatum Kachesong Pon All Assam Karmachari Parichatum Kapin Khatpon Ating Pen Bogajan Regional Committee Karmachari Parichatum Chepatu Piponsi Bogajan SDO Civil Asai Hemathing Nolong Anerlo Porphai Isi Malom Pen Ghonta Ke Thoma Pharman Dharna Kangnipon Karmachari Paritra Bogajan Regional Committee Amaipu Prasanta Bora Chunbang Ananda Gogoi atum pen kaningje ponatengke nitum sakuri kachoklem atum anke pension mate kilong vek nangji arondo Laso potsi akini pension aron mate new pension scheme ke nangni abana pension aron mate old pension scheme abangsi kinangji pusi ningje ponringti
Asam Sarkar tum kalili kalang aron ke latha barekki chokche mitum ke mentuni ta chedon don thekthi athe sakuri ka chokle matum anke pinangan akai anke ladaksi apor chipi pondu lasila tum mo asakuri ki jora por hut anke kesar ki kripo hula so hut latum kopilo ke chopo kopilo ke klempo pusi karju padopon lasi ajara bidi pentame nituma phan abana pension arona bangsi nang vekji akimia pension aron ke nang ne pusi ningje ponthit kali bolo tangte kache song ing tonte lapen ke wangjilanga ni tame lapen ansose thedung kache song akengkam tame deng ponji buta ke pachini padopon thu bukajan benanantirang carbing long live Kidamtang preni phai ner kebarni arni kangsam apor malom Nayara petrol pump adung het rong milia long kedo AK building mate CM Banglo athingno Jesamet dipu rong supia long kedo ara datuma phan ke panong pipon joy ke pen via satlang ke NG awar saya phan diagnosis lab center kimi kangpu pon Pinpor me monit kereng et ahut e ogarlo sonsuria kiso kachini jila pen kepang thek ponji aphan doctors lapen laboratory technician atum via satlang ke enpon ke nangvek bon sitame via satlang ke enji aphan hospital along penangana warsai kavedet titiga jok akisung dokok titiga sonsi ke thekpon long ke ong la sonsi dipu rong sopi Nayara petrol pump adung rong milia long kedo CM Banglo thingno kedo AK building along jesemet dipu rong sopi along kedo araratum joy ke pen via satlang ke NG adim diagnosis lab center kimi Dr. Jaya Bhattacharya arideng pen ingpu ponlo Lapen radatum joy ke pen vi asadlang ke NG aphan anam jum hek pen dipu rong so pila pen karbiang long aradatum awar sakimi long pon puputa Dr. Jaya Bhattacharya pen ningje pontu So Kadom, a very good evening Karbi Anglong. I am very happy that today we have started diagnosis here with respected Mr. Augustine Kramsa sir and Professor Lily I ma'am. I'm very happy that I have got as my partner to start here to work in the health sector and in the education sector also. First of all, let me tell about health sector. We have started here diagnosis. This is a branch which we brought here like from Delhi. So mainly we have started in Delhi with the alumni of AIMS. Doctor pathologist of AIMS, Dr. Rajiv Ranjan, myself Dr. Jaya Bhattacharya, I have done my PhD in HR, and Dr. Shashwati Hazarika is there. We both are developing Northeast diagnosis. So our lab, we are aiming not only in providing a very good service in health sector, but also we want to do social service also. Bangso hud rada phan ke pachini pona tengke nangli tum jongsi ok ring no hoi nangli sonsuri asai ke claim kaching kham piga jok blood laboratory center an via satlang kachi endam ji aphan kasik sak mate apor kadure dokok polote la screen along ke paklang pon mobile number 6900573859 along humri ponlote hem kalite sai hem along anstami via satlang ke NG aphan diagnosis lab center penama dipu rong sopia long kedo arat along humri dampen via satlang ke en ponjia warsai long pon popusi Dr. Rangsina Tokbia hinpen ningje pon ladak mane kompon po jenebala diabetes sakisotum latungke achiklojon ting ba hoptatin kustame pane 1000 positame hedi nilitum non starting penke suri si pensipang chengko lake chiklojon thoman phanlo Lason thak si belek Pakistan non ulai pompo nilitum labang mola media hin pen stame pachini pa home service ati pike ladak pen berla anwelang ladak di fu to berla angkela pu lamdeng road side bangke PWD an Labangso Kangpu Ponajai Megalong Chamber of Commerce Amai Pu Augustine Kramsa Karbi Anglong Live Executive Editor in Chief Ratis Rongphar Professor Lily I Terangpi Rongsopi Presbyterian Deacon Bandan Chandran Crow atum pen ke danglok pinangan ke thekiding atum chetong dun rinti Ladak nili methang mata nili 2012 pen nili kesu lapen AVP ni kacetes penangan ki sungdo
la sinili mathalo dak karbiang ara tum pedangan ki sungdo la vi pini ga jetes la hai la sinili nut bahini doktor pen advice and see mate pini la tok bia sang ho la pen la gohati asor to pen itum chelang si nili methang si nili dam si nili agreement dam si tum partnership si dak ke klen la si karbiang long arar phan ki joy keji po pan si nili la so alef kangku News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini Preni Pai, Sirkebani BJYM East Karbi Anglong District atum kacepatir pi ponalong, Kasa atum pen cerap ceto dunsi, Dipu Rongsopi, Kasa Stadium along arm wrestling contest ke paman. Bharatiya Yuva Morcha Assam Pradesh pen, Kapin Khatpon atingsi, Pini Preni Pai, Sirkebani Dipu Rongsopi along kedo, Kasa Stadium along, Bharatiya Yuva Morcha East Karbi Anglong pen ke patir pi ponalong Kasa atum cerap ceto dunsi arm wrestling contest ke paman pon. Bangso arm wrestling contest ke paman ponalong kadu kawe banging korap ho jakong kang tanga bang puatum amen cethap dunsi cepate dun. Labangso ke patu ponalong kategori ke thom an thak ponlo. Under 0 to 70 kg, under 70 to 80 kg, lapen under 80 to 90 kg an thak ponsi cepate ponlo. Labangso ke patu ponalong under 0 to 70 kg along ke chengsia nong A, Miren Chirang, Hinia nong A, Rubel SK, lapen under 70 to 80 kg along ke chengsia nong A along Miren Chirak, lapen Hinia nong A along Theson Teron, lapen under 80 to 90 kg along ke chengsia nong A along Narendra Chetri, lapen Hinia nong A along Thengboy Khongsai atum pensi nong A cepalong pon. Ke hayatuma phan medal trophy lapen prize money sitami pi bajer pon. Bangso amai long aluhiaman pen MLA Vidya Singh Ingleng BJYM amai puji 10 be lapen songalong klem bang atum chetong dun si mesen pen ke patu ka chepatia jaime pachun pon. Stadium along itum ke bi mate labang so jaime ke bi ke ada Bharatiya Janata Yuva Morcha Assam Pradesh pen itum manang pen kharlo district tin ta person arm wrestling contest bang ke padunang ti apen la ke hayatum uthot la state level long kachepati phan ankola ke hayatum phan uthot phan itu pitu ko la ke hay tumang bong all Assam same la binarang bong ko uthot la cepati pon ko. News report long sodar inti Karbi Anglong Live. Pini Karbi Prime Time berta ke lapuan si kang ton paniklo.